Li dan nou tribi sa. Zot inn lager garson la, ziska garson la so zepol inn disloke, finalman garson la inn al avek so bann dada. Papa dan Madina, mama dan Makka so kote, zanfan Salama dan Makka, dan lot fami. Dan lot fami. Me Abu Salama, li ti kapav dir, bon, to kone, la se vi sitiasion kot ete la, be les mo res Makka, apre nou get enn kout ki Allah inn ekrir. Non, non. Li, li kone ki Allah Taala inn rezerv seki meyer pou li. Koumsamem, Ibrahim alayhi salam. Letan Allah Taala donn li lord, "O Ibrahim, pran to madam ek to zanfan, amenn zot dan Makka." Ibrahim alayhi salam, letan kit so madam ek so zanfan dan Makka, li pe ale, get ki bann mo li dir avek Allah subhanahu wa ta'ala. "Inni taraktu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram." Mo finn kit mo desandan, mo lafami dan enn vale ki pena vezetasion, dezer, pena delo, pena manze bwar, zis mo madam ek mo zanfan la, ya Rab, avek enn ti sak manze pou zot. Letan Ibrahim pe vire pe ale, so madam dir li, "To pe kit nou la? Eski to pe kit nou la dan sa landrwa dezer, pena manze, pena bwar, pena dimoun?" Ibrahim alayhi salam kontign ale. So madam dir li, "Allahu amaraka bihadha? Eski Allah ki finn donn twa lord pou fer sa?" Letan Ibrahim alayhi salam dir li, "Wi, Allah ki finn donn mwa lord pou fer sa." Iman dan Allah, iman. Madam la dir, "Si Allah finn donn twa lord, Allah pa pou kit nou koumsa mem." Iman dan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala donn lord Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam desann dan Makka, li bat so lezel, meyer delo ki'nn existe lor later finn sourse, e ziska azordi, par milion bann mizilman pe bwar sa delo la, dan Makka, dan Madina, e mem zot pe pran, zot pe al lezot pei. Al-imanu billah. Trwaziem sign ki nou iman dan Allah li for, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrih, wallahu la yahdil qawmal fasiqin." Dir bann la, o Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir bann la, si zot bann paran, zot bann zanfan, zot bann frer, zot bann epou oubien epouz, zot tribi, zot bann fami, zot rises ki zot finn ramase, zot komers ki zot pe per atansion li fer fait, e zot bann lakaz ki zot kontan kan zot gete. Si sa bann kiksoz la, zot kontan sa plis ki zot kontan Allah, plis ki zot kontan le mesaze d'Allah, plis ki zot kontan jihad dan le semin d'Allah, alor atann ki Allah vinn ek so pinision. Donk, trwazieman, nou lamour pou Allah bizin depas. Li bizin depas nou lamour pou ninport ki kiksoz. An dot mo, nou bizin viv pou Allah subhanahu wa ta'ala. "Qul inna salati", dir sertennman zot bann namaz, "wa nusuki", zot kourbani oubien zot bann ibadat an zeneral, "wa mahyaya", zot lavi, "wa mamati", mem zot lamor, "lillahi rabbil alamin", li apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Iman dan Allah, nou viv pou Allah subhanahu wa ta'ala. Viv pou Allah. E si nou pe santi ki ena sa bann kiksoz mondenn la, li pli ser a nou ki Allah, alor ena febles dan nou iman pou Allah. Apre lager de Badr, apre lager de Badr, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kaptir enn de bann prizonie depi Makka. Ki pou fer sa bann prizonie la aster? Inn fer maswera avek bann sahaba. Abu Bakar radiyallahu anhu dir, "Ya Rasoulullah, sa bann prizonie la, nou liber zot kont enn ranson. Nou sosiete mizilman dan Madina fek forme, ena lamizer, pena manze bwar, alor sa bann la, zot kapav pey enn ranson, zot ena ledikasion, zot kapav ansegn zanfan, ki pou ansegn zanfan. Se pa bann moushrik Makka ki pou vinn ansegn zanfan Lislam. Zot pou ansegn bann zanfan bann kiksoz ki zot bizin pou viv lor later. Lekritir, lektir, oubien bann skills petet. Omar radiyallahu anhu, li dir, Ya Rasoul Allah, Ya Rasoul Allah, zis pou sa bann moushrik la kone ki pena okenn relasion ant zot avek nou, parski zot finn deklar lager kont Allah ek so mesaze. Bann kafir ki pa'nn deklar lager avek Allah ek so mesaze, nou gagn drwa azir bien avek zot. Si zot nou bann fami, nou bizin gard relasion avek zot. Me bann ki finn deklar lager kont Allah e kont le mesaze d'Allah, Omar radiyallahu anhu dir, Ya Rasoul Allah, mwa seki mo trouve, donn mwa mo prop fami, mo tchatcha, mo kouzin, mo frer, mo papa, ki dan kan lennmi, donn mwa li, donn Abu Bakar so prop fami, donn Omar, Ousman so prop fami, donn Ali so prop fami, nou sot zot likou. Zis pou bann la konpran ki pena okenn relasion ant nou, mizilman imandar, ek bann ki pe lager kont Allah subhanahu wa ta'ala. Lamour pou Allah, lamour pou din Allah, iman dan Allah sa. Iman dan Allah, pena okenn santiman pou so prop fami, parski li finn deklar lager kont Allah. Abu Bakar radiyallahu anhu, letan so garson fini aksepte Lislam, garson la vini dir li, "O mo papa, mo ti trouv ou lor san batay. Akoz ou mo papa, mo pa'nn touy ou." Garson la ti dan kan lennmi. Abu Bakar radiyallahu anhu dir li, "Si mwa mo ti trouv twa, to pa ti pou sape ar mwa." Lamour pou Allah depas lamour pou ninport ki kiksoz. E kan nou pe koz lamour pou Allah, nou azout ladan lamour pou obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Bann Arab dan jahiliya, zot ti bann dimoun ki ti kontan pou konsom labwason alkolik. Ti enn pasion, ti enn dezir pou zot sa. E sa finn kontigne mem dan Lislam avan ki al-khamr, labwason alkolik, vinn haram. Finalman, kan Allah Ta'ala desann lord, Allah Ta'ala desann ayat Quran pou fer kone ki khamr li haram, ena parmi bann sahaba, zot ver ti dan zot lame, pe al kot zot labous. Zot tann ayat Quran, inn resit ayat Quran avek zot ki khamr haram. Ki zot dir? E, dernie la, hein? Tann mwa bien la. Dernie la. Bismillah. Apre fini. Donk, mo fini aste enn gran kantite. Me letan la fini, fini. Non. Se dan larivier divin dan Madina. Larivier divin dan Madina, kouma inn gagn lord ki khamr haram, iman dan Allah sa. Iman dan Allah. Lamour pou Allah depas lamour pou zot prop dezir, zot prop pasion. Kan lamour pou Allah finn rant dan leker, kan iman dan Allah finn rant dan leker, sirtou kan dimoun inn konn bann Allah so bann non, so bann atribi, li dispoze kit tou pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Katriem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yaqdi Allahu lil mu'mini qada'an illa kana khayran lahu." Allah pa dekret nanye pou enn mu'min, enn krwayan, eksepte seki ena dibien pou li ladan. "In asabathu sarra fa shakara fa kana khayran lahu." Si ariv li enn bon kiksoz, li remersie Allah, sa vinn enn dibien pou li. "Wa in asabathu darra fa sabara kana khayran lahu." E si ariv li enn move kiksoz, li pran pasians, sa li vinn enn dibien pou li. Donk, bazan lor sa hadith la, nou dedwir ki katriem sign ki nou iman dan Allah li for, se nou bizin montre enn satisfaksion, si pa kapav satisfaksion, omwin enn pasians vizavi bann dekre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Enn fwa, Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete ki enn so bann serviter, so zanfan finn mor. Enn so bann serviter, so zanfan finn mor. Letan bann anz vinn kot Allah, Allah poz bann anz kestion. Allah pa pe poz zot kestion pou Allah gagn informasion, non. Allah li alim, li deza kone li. Me sa konversasion la, pou ki nou, nou tir leson. E get Allah subhanahu wa ta'ala ki bann term finn servi pou dekrir latasman ki ena ant enn paran avek so zanfan. Allah subhanahu wa ta'ala dir ek bann anz, "Aqabadtum ثمرة فؤاده, eski zot finn pran enn bout, pardon, fri leker mo serviter? Koumadir zanfan la, se fri so leker sa. أقبضتم فلذة كبده, eski zot finn pran enn bout lefwa mo zanfan? Bann anz dir, naam. E Allah deza kone li. Allah Taala dir bann la, فماذا قال عبدي, ki mo serviter finn fer, ki'nn dir? Bann anz dir, حمدك واسترجع. To serviter finn fer to eloz, li finn dir alhamdulillah, answit li finn dir إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah subhanahu wa ta'ala donn lord, ابنوا لبيتي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. Aranz enn lakaz pou mo serviter dan paradi e apel lakaz la Baytul Hamd. Donk, kan nou montre satisfaksion vizavi dekre d'Allah subhanahu wa ta'ala, se enn sign ki nou iman an Allah, li solid, iman la, li pa malad, pena febles ladan. Donk sa, se kelke bann pwin, inshallah, lasemenn prosenn, nou kontigne avek bann sign ki nou iman dan Allah subhanahu wa ta'ala, se enn iman ki solid, e nou pou etidie sertin bann non, sertin bann atribi d'Allah lasemenn prosenn. جزاكم الله خيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Eski ena kik kestion lor seki nou finn fer zordi la? Kit eklersisman? Normal, bann ki ti pe dormi, zot pa kone ki kestion poze. Pena okenn kestion, li terminn par la mem. جزاكم الله خيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.